buleuen keulimong, hawa peue nyang na, buleuen nyang keunam, sakét lam tuboh, buleuen keutujoh, makanan goba, buleuen keulapan, sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng, lahé udeb. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahul azim. Marilah syukur dan puja geutanyoe puwoe keu sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram. Kemudian selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera pula kepada alnya Nabi dan para sahabat, tabi' dan tabi'in, dan bandum para alim ulama. Kemudian ta'zim yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada gurée geutanyoe selaku pimpinan dayah, yaitu Walid serta keluarga, kemudian kepada bandum dewan-dewan guru, seterusnya kepada santriwan maupun watinya. Kemudian ta'zim yang mulia dan yang terhormat kepada jajaran muspika yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Kemudian ta'zim yang mulia kepada Bapak Mukim, Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông, Imum Dusun, serta bandum tokoh masyarakat, tokoh adat, tuha peuet, tuha pakat, serta cerdik pandainya. Kemudian ta'zim yang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang ado yang ka berhadir bak uroe yang sangat mulia nyoe. Mak meutuwah yang mubahagia, si adék-adék duek beuteunang, duek beugét neuk, bék karu. Jeuem poh 11. Poh 11 lewat 15. Peue poh tapiôh? Poh? Poh 1. Ha, awai. Poh 4. Ha. Nyan undang peunoh kontrak. Nyoe kontrak ya boleh, tapi poh 4 untuk meunyoe undang nyan suka-suka lôn lah. Peue-peue poh nyang lôn piôh. Teuma meunyoe pakat woe poh 4 uroe nyoe hana peue-peue, ék neuduek. Ék neuduek mak? Ha, duek aju lom jak woe. Tapi hana peue-peue, insya Allah, beuduek beugan. Paleng treb sijeuem. Para hadirin kaum muslimin, mi ayah sekalian yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Maka tanya olehmu kepada ahli-ahli zikir jika kamu tidak mengetahui. Apabila lé geutanyoe, sideungoe aneuk, geutanyoe keu gata aneuk, sideungoe. Apabila lé geutanyoe talakukan sesuatu pekerjaan, tapeubuet saboh-saboh buet, bila hana mengerti, maka lé geutanyoe wajéb tateumanyong bak ahli zikir. Ahli zikir menurut tafsir adalah para ulama, para gurée-gurée geutanyoe nyang na dalam gampông. Apabila taneuk peubuet saboh masalah, apalagi masalah nyan menyangkut dengan akhirat, bila hana muphom geuyue tanyong bak gurée teuh. Karena bila lé geutanyoe tateumanyong nyan jelas dan muho arah. Tapi bila geutanyoe han tatem teumanyong, nyoe saban contoh meunoe. Watée geutanyoe lewat bak jalan, meurumpok ngon sidroe ureueng inong ka tuha, óh taeu ateueh wajah ureueng inong nyan sabe geukab-kab igoe meurumpok ngon geutanyoe. Teubayang lam até teuh, ka pasti gobnyan beungéh keu geutanyoe, kareuna watée meurumpok geutanyoe geukab-kab igoe. Ka padum goe lagée nyan meurumpok, óh akhé han ék tapike lé, tatanyong ngon jeulaih pakon geukab-kab igoe. Hai cupo, neudong siat, gét. Droeneuh sabe meurumpok ngon lôn neukab igoe ateueh lôn, peue beungéh neuh keu lôn peue hana? Geujaweueb, "Hai aneuk, hana lôn beungéh keu gata." "Meunyoe hana beungéh, keupeue jeuet neukab-kab igoe nyoe pih teungoh neukab-kab?" Geujaweueb, "Hai aneuk, lôn kab igoe kon beungéh keu gata, peue cit meunyoe han kukab rhot igoe palsu neuh." Berarti jelas, óh ka tateumanyong, berarti gobnyan kon beungéh keu geutanyoe watée geu-eu tanyoe, geukab igoe kon wab beungéh, wab bék rhot igoe palsu. Berarti óh ka tatanyong ka jeulaih. Meunan kheueh, lé geutanyoe hana meungerti bak teuntang agama, tanyonglah bak ahli zikir, yaitu gurée-gurée atau para alim ulama. Mak meutuwah nyang mubahgia, watée tacok keusimpulan dari ayat nyan, muphom geutanyoe berarti wajéb meununtut, wajéb jak beuet. Hadis nyang ka populer tadeungoe-deungoe, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Tuntut ilmu itu wajéb. Ateueh soe wajéb? Ateueh geutanyoe nyang agam dan ateueh geutanyoe nyang inong. Bila keuwajéban tapeubuet glah, artinya hana neutuntut lé Allah. Tapi nyang keuwajéban bila tatinggalkan, nyoe meumasalah uroe leudoe. Dosa teuh. Hana neudeungoe nyoe. Nyan peue lé ka neuha haba keuneuk teumanyong. Awai that neutanyong lagoe. Oh, seumeungeup. Seumeungeup ka meunan mak, ngat na pahala. Teuh meunoe cara seumeungeup. Keunoe neueu lôn peurunoe lé beu. Watée keuneuk ha babah, nyan kan tathée kan? Tathée. Tacok jaroe siblah tatôb babah. Óh lheueh neutôb, neuha haju ubé peureulée. Óh ka abéh teuhah, ka abéh teutôb, neupinah jaroe, neukheun doa bak ujong. A'udzubillah, doa seumeungeup. Nyoe bék neuhah lam lampu nyong ngon aju. Ikira lé ngon peutasa. Dudoe geujaweueb ngon, ha? Dudoe geupeugah kon kusah, hai cupo seumeungeup kusah nyoe. Buka cit memang hana soe seumeungeup, mana alasan lôn mantong. Keunoe neueu beuh. Berarti lé geutanyoe wajéb meununtut mak. Mak meutuwah nyang mubahgia, Meununtut nyoe apabila lé geutanyoe ka meurumpok iéleumé, teuntée saja di dalam taibadat sempurna. Meunyoe ka sempurna dalam ibadat uap iéleumé, nyan Allah paleng geusayang dan geucinta keu geutanyoe uroe ngon malam, gara-gara na iéleumé. Man meunyoe Allah ka geusayang, ka geucinta, peue nyang talakée bak Allah geujok. Nyoe contoh lôn tamseu saboh contoh, sidroe aneuëk muda galak keu aneuëk dara, peue nyang ilakée ijok. Ban ikheun lé aneuëk dara, "Bang, beuli HP dong, Bang." Beudôh sabang buet hana jak ék pineung ngon péng, bloe HP keu si cewek jih, karena ka cinta dan sayang. Lheueh tabloe HP kheun, "Bang, kirimin pulsa dong." Taboh pulsa lom keu jih, pakon rasa sayang dan cinta. Tapi kadang-kadang sigoe-goe geubloe lé mak teuh. "Neuk, kabloe saté saboh bungkôh hawa ku." Peue tajaweueb? "Bék that neupajoh saté, mak, musôk rukueng meuninggai neuh." Pakon mak teuh yue bloe han tatem, karena hana rasa sayang cinta teuh keu mak. Pakon si jih yue bloe tatem, karena rasa sayang dan cinta. Begitulah Allah leubeh sayang dan cinta keu ureuëng meuileumé, deungon wab ileumé ibadat gobnyan sempurna. Maka wajéb meununtut ilmu. Meunyoe kheun Imam Syafi'i lam kitab nyang paleng bawah, Fardhu Ain, beureukan tadeungoe-deungoe lé geutanyoe nyang ata kheun Imam Syafi'i tapeugah hadis, kon hadis. Neukheun meunoe, "Man aradad dunya fa alaihi bi ilmi." Soe nyang peureulée keubahgiaan di dunia harus deungon ileumé. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bi ilmi." Soe nyang peureulée beubahgia akhirat juga deungon ilmu. Dua-duanya, "Wa man aradahuma," soe nyang peureulée keubahgiaan dua-duanya dunia dan akhirat, "fa alaihi bi ilmi," juga deungon ileumé. Neuk, peulom gata nyang cék-cék neuk kan, adék? Bék sagai-sagai pri beuet neuk beuh, jak beuet aju. Jikula hana geutham neuk, beuet bék tatinggai. Peulom bahasa Inggréh nyan cit peureulée tameurunoe rumoh kula neuk. Jak aju kula beuh. Tapi beuet bék tinggai, na deungoe neuk? Halo, na deungoe? Oh. Jak ikula neuk meurunoe bahasa Inggréh hana geutham. Hana payah meurunoe bahasa Inggréh, cukup mudah tu. Tinggai balik-balik sagai. Meuseu contoh. Nyang bacaan si nyan bahasa Inggréh seun takheun. Televisi bahasa Inggréh television. Koperasi bahasa Inggréh corporation. Polisi, pollution. Eungkôt sie, eungkôt seun. Duek ateueh kurusi, duek ateueh kuruseun. Terasi, traiseun. Ka hana payah neuk bahasa Inggréh. Tinggai balik-balik, meunyoe bacaan jih tas, baca jih ti, fakultas, fakulti, identitas, identiti, moralitas, moraliti, kertas, kerti. Hana payah. Meunyoe gohlom jeuet bahasa Inggréh neuk nyan, gunci Inggréh beuna sikrek sapoe rumoh beuh. Karena gunci nyan tinggai tabuka-buka sagai. Ikula hana geutham neuk, jak ikula supaya ngon bahagia teuh. Tapi beuet bék tinggai neuk, nyoe nyang peunteng keu akhirat. Na deungoe nyak, supaya ngon bahagia dunia dan akhirat. Na goe geukheun lam syair kasidah-kasidah jameun nyan. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut dipelajari. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Tiada sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tiada sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju? Ho keuneuk jak meunyoe hana, maka wajéb jak beuet. Manfaat tatuntut ileumèe nyan lam dayah. Teumpat nyang paleng gèt di donya dua boh sagai. Hana deungoe nyoe? Keunan eu atu ustaz ganteng. Teumpat nyang paleng gèt di donya tok dua boh, laén hana gèt. Nyang peurtama adalah masjid. Nyan teumpat nyang paleng gèt, beuseuring lé geutanyoe u masjid. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam lé sigoe minggu sigoe Jumat. Leubeh-leubeh Jumat nyoe al-Jum'atu hijjul fuqara. Ureueng gasien jak Jumat saban lagèe geujak u tanoh suci pahala jih. Meunoe lôn peugah lé masalah haji. Haji na lhèe macam. Na haji kareuna nasab, meuketurunan. Mulai gobnyan jak phon tanoh suci, thon ukeue aneuk geuh, thon ukeue lom cucoe cah cong, sabe asai ka trok thon, na salah sidroe keuluwarga nyan jak u tanoh suci. Nyan geuboh nan haji kareuna nasab. Nyang keudua, haji kareuna kasab, usaha geuh. Na geumukat mi caluek bak keudè bacut, geukeubah-geukeubah, óh ka trép ka na péng ONH setor jak u tanoh suci gara-gara usaha kasab. Na haji kareuna nasib, nyoe nyang hayeue, kareuna nasib. Kiban nasib, gara-gara dihôi-hôi lé gob, buet haji, pat haji. Padahai geujak u tanoh suci gohlom, aléh wab geupakèk geupiah haji. Ka ihôi pat haji ho meujak, buet haji ho meujak. Maka watèe na ureueng kheun meunan bèk beungèh, doa gob uroe ngon malam. Ban kalimat nan bak siuroe geukoh jalan rayeuk miseue jalan Medan Banda Aceh. Paih geukoh ipok lé moto. Hana that brat. Geutreun ureueng po moto geukheun, "Pak, bèk neulapor masalah nyoe bak ureueng nyang berkewajiban masalah bak jalan beuh. Lôn tanggong jaweueb ubena biaya perawatan lôn tanggong, Bu." Hana that brat. Geuseuôt lé gobnyan, "Bu, peue tanyoe? Bu Haji." "Eh, kok Bu Haji keu lôn, seudangkan lôn hana kujak u tanoh suci lom." "Oh, gohlom neujak?" "Gohlom." "Nyoe pat na raseuki lôn beurasa lagot pulen yôh, cok setor jak u tanoh suci." Nyan haji kareuna nasib. Nyang keujeuet meunyoe gohlom peureunah trok u tanoh suci, neukoh jalan rayeuk sigoe-goe. Kadang lewat. Nyan lôn yakin keu sang ka u tanoh suci trok u tanoh mirah ipo. Wab ihôi lé gob rakan nyang keu nyan geupeuseubab lé Allah yôh. Maka haji kareuna nasib. Nyang peureulèe keuneuk peugah, ureueng agam ilèe beuseuring jak bak Jumat, kareuna Jumat nyoe adalah keuwajéban bagi ureueng agam, leubeh-leubeh ureueng gasien jeuet keu haji geuh, pahala haji geuteumé. Teumpat nyang paleng gèt di donya masjid ka saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng gèt di donya adalah pesantren, dayah, walau saboh balè lam rumoh. Nyan dua boh teumpat nyoe deuh u langèt watèe malam lagèe tanyoe kalon bintang meucahaya. Meublé-blé dua boh teumpat nyoe u langèt. Malaikat hireuen geuh. Geutanyong bak malaikat laén, "Hai, hai, aci kalon peue nyang meucahaya nyoe di donya?" Geuseuôt lé malaikat sampéng, "Nyan dayah." Nyang jih saboh teuk, jih masjid. Gampông peue nyan? Alah daerah Geumpông, gampông ulèe gampông. Gampông ulèe gampông lom. Oh, inan dayah nyoe, nyoe meucahaya dayah u langèt mak. Teumasok ureueng-ureueng lam dayah deuh cahaya watèe walaupun hi tanyoe biru dongke. Teutap bak mata malaikat meublét-blét hu watèe nyoe dayah teumpat nyang paleng gèt. Maka lé geutanyoe mak meutuwah peugöt bak teumpat nyang gèt nyoe, artinya bila na keumudahan sumbang supaya bagah berjalan roda pendidikan. Supaya meucahaya sabe u langèt manyang. Geu-eu, oh ya Allah, beureukat that gampông nyang na dayah. Gampông nyang paleng gèt nyang keu gampông nyang na dayah. Meunyo hana dayah hana gèt, gèt cit, tapi leubeh utama nyang na dayah. Hana deungoe? Maka woe bak pokok masalah bunoe, berarti wajéb jak beuet pat, bak dayah, pat na geuseumeubeuet inan tajak. Adék, ci deungoe, ci duek beugöt na? Jak, jak. Dah. Meunyoe geutanyoe kana lam dayah, beumakna kana dalam kubon syurga. Karena dayah kubon syurga mak, taman syurga. Man meunyoe seuring sabe tameu'en bak binéh taman, bak binéh kubon, saboh saát kan tateumeung tamong syurga nyan. Saban lagèe ureueng meu'en bak binéh mon. Ka sabe-sabe meu'en bak binéh mon, bak siuroe keucuplum rhot lam mon, pakon ka biasa meu'en bak binéh mon. Tapi meunyoe ureuëng agam rhot lamon nyan biasa meuninggai itu, meunyoe ka meuninggai wafeuet, wafeuet meuninggai saban. Pakon? Karena nom laju hana pat peutheun, hayeue ureuëng inong watée rhot lamon na boh langgui. Timu meunan hana nom ilée. Jinoe hana lé boh langgui ureuëng inong ôk ka paneuk-paneuk, mak tanyoe nek tanyoe jameun bebe ban Vespa boh langgui bak ulée. Tsunami baroesa seandainya na boh langgui ureuëng inong mantong seulamat lé ureuëng inong di tsunami. Tiba lé ié, ikeulék ié ho bu u Medan, u iba lé ié. Sampai trok keudeh u Thailand, hari lawat Thailand, Vespa Aceh ho ka trok ko. Na boh langgui bak ulée. Nyang peureulée peugah keu nyan, ureuëng nyang seuring meu'en bak minimon rhot lamon. Ureuëng nyang seuring meu'en lam taman syeuruga, keubun syeuruga dayah, beumakna ureuëng nyoe saboh saát akan geuteumeung tamong dalam syeuruga. Pakon? Bak binéh syeuruga sabe geumeu'en. Maka lé geutanyoe woe bak pokok masalah wajéb meununtut, wajéb ya beuet. Leubeh-leubeh, droeneuh mak nyang ka tuha nyan ibadat gohlom gét bah. Hadiri bak majlis taklim, nyang aneuk miet cit ka keuwajiban lé geutanyoe tapeurintah umu 7 sampai 10. Beuitem jak beuet jih. Angkeu aneuk miet bunoe cara tamiyue meunyoe agak-agak batat bék neupoh, meunyoe neupoh meutamah batat neumanyak. Apalagi sempat neukheun bangai keu aneuk miet. Nyan doa tanyoe uroe ngon malam, bangai kah ngon yah, bangai kah lom. Ka salah keu yah. Bék mak, meunyoe ka palak keu aneuk meunoe cara takheun, meunyoe ka beungéh deuh, tacok contoh bak sidroe imum nyang dang-dang ikeue Ka'bah, Imam Sudes. Neuturi kan? Neuturi? Hana neuturi? Si Boy, si Raya, si Refa, si Meli neuturi. Dunia teubalek neutuoh. Cinta Suci jeuet kan? Ai Teungku neutuoh ko sinetron mandum nonton nyan cit. Tapi hana lalée bak nyan. Imam Sudes watée umu 4 thon jameun, ubuet geumeutang. Asai ka trok jamé u rumoh gobnyan, geubeudôh mak ngon yah geubi ié keu jamé geubi makanan, beudôh gobnyan teubiet luwa kuet abée plé teuk lam kueh jamé. Na batat aneuk, geucok aneuk geuplé lam ié jamé keu geuhajik ijép lé jamé. Mak geuh hana kheun sapeue, paleng-paleng geukheun neuk. Teubiet neuk siat bék meuganggu, beujeuet keu imum Meukah gata singoh neuk beuh. Sabe lagée nyan asai ka trok jamé, kana abée saboh reugam ka geuplé lé lam ié geukheun lé gobnyan neujép, neujép abée sagoe-goe beuh. Geukheun lé mak neuk teubiet neuk siat bék meuganggu, beujeuet keu imum Meukah gata singoh. Karena bak lidah mak sabe imum, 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 sampai inoe han ka jeuet keu imum. Nyan doa mak. Geutanyoe meunan cit ka beungéh keu aneuk, meunoe takheun gam teubiet beujeuet keu camat kah. Insya Allah jeuet. Bék sabe takheun bodoh, bodoh, bodoh. Man takheun bodoh aneuk nyoe maken rayeuk maken bangai. Maka mak ngon yah didik aneuk jok keunoe bak teumpat nyang kana dalam gampông supaya aneuk nyoe singoh jeuet keu aneuk nyang saleh dan salehah. Mak meutuwah nyang mubahgia, nyoe keu gata mantong aneuk lôn peugah biôh ilée nyoe tapeugah seujarah bacut walau singkat. Hai nyak, bila ka dalam teumpat dayah, baru tateumeung iéleumé bila taikuti nam boh syarat geupeugah lé Saidina Ali. Soe peugah neuh? Saidina Ali beuna nam macam. Nyang peurtama beuna bak diri ureuëng meuruntut, yaitu punya beukal. Kon kaya teungku. Kiban cit, di saat tabloe sipeue-peue kitab pulan walau kualitas kitab nyan reundah, namun sanggob tabloe. Bila na beukal lam meununtut biasa beurhasil tanyoe meurumpok iéleumé. Lheueh punya beukal wajéb sabar nyang keudua neuh. Nyak, tajak beuet beuna saba beuh. Bék-bék sakét ulée ka tapeugah, ka tahôi teungku, "Teungku, long, long, teungku sakét long." Peue sakét neuh, aki ceumeuka meungab-ngab lé igoe teungku. Masa aki ceumeuka ilée ngab-ngab lé igoe? Teungku long jak woe beuh, bék neuh duek saba. Beuna keusabaran. Hai nyak hai, Ibnu Hajar aneuk meutuwah, kok treb ka geubeuet. Han jeuet-jeuet neuh bak siuroe geuwoe aneuk meutuwah ék geujak beuet lé. Dalam peurjalanan itôh ujeuen geupiôh teuk bak guha. Lam teungoh geupiôh nyan geukalon titép ié dari ateueh, ateueh batée sineuk. Geukalon tép, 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 rupanya batée nyan ka lhok ngon ié titép. Teuingat geulaju, "Ya Allah, dum batée lhok ngon ié titée, pakon até lôn han item lhok ngon iéleumé, ya Allah. Meunyoe meunan hana jadeh kuwoe, teutap pulang u dayah lôn." Maka geuboh nan gobnyan Ibnu Hajar, geucok cuntoh bak aneuk batée. Ibnu Hajar, Ibnu aneuk, Hajar batée. Sampai mak jeuet keu ulama geukarang kitab 280 boh kitab geukarang. Gara-gara pakon? Geusaba lam meununtut. Insya Allah sukses beuna keusabaran. Nyang keu padum nyoe, kan? Kedua. Nyang keutiga nyoe, panjang waktu, beupanyang watée jak beuet. Han meumada tabeuet sithon dua thon, treb, meunyoe peureulée iéleumé nyan beuna sajan deuh. Bahkan kadang-kadang payah taduek lam dayah rayeuk trok 15 thon, baru nyan pih gohlom sempurna cit. Trok meu-20 thon payah taduek. Treb bak tamita mak. Na deungoe, ya? Beupanyang watée bék sibuleuen ka hana jak lé. Nyang keupeuet, supaya ngat jeuet tabeuet neupeugah lé Saidina Ali, lheueh panyang watée patuh keupada guru, taat. Bila geutanyoe na patéh keu gurée, meuadab ngon gurée, nyan na irsyad gurée nyan. Peutunyok gurée keu geutanyoe, gaséh sayang uroe malam sabe na, walau bangai-bangai teubacut. Watée ujian meunan cit geukalon akhlak geutanyoe gét aneuk meutuwah, walau nilai kureueng teutap geupeuék glah, pakon gét akai. Patuh. Teumasok patuh keupada guru hai nyak meutuwah, patéh peuraturan. Meunyoe ban geupeugah nyoe jak bak awai bacut seumayang Maghrib sinoe misalnya, nyan paih taikuti nyoe supaya ngat beurhasil. Patuh keupada guru. Meurumpok bak jalan nyan kan, meurumpok gurée, tabi saleuem atau tadong tahormati geuh. Hana meucéh gurée bak beuet, bak sikula saban cit. Bék teuk nyoe guru sikula lah, beutapeurumoh hanjeuet. Teutap hormati guru. Ka jeuet keu dosen di sini, atau ka jeuet keu insinyur, atau ka jeuet beurangkapeue lah watée ka rayeuk, wab tameununtut bak rumoh sikula. Meurumpok ngon guru-guru awai SD. Pak na neuturi lôn mantong geutangah meunan geutanyoe geurai apa nyang deuh. Soe gata aneuk? Ha, pulan keunan nyang lôn jak sikula bak SD jameun watée glah 6 kon droeneuh, peukon wali keulaih. Oh, nyang kurhom-rhom ngon batu pacok. Wab neurhom lôn meuubah. Rupanya geurhom sigoe kon rhom untuk menyakiti, tapi geudidik. Ngon wab geurhom beurubah. Ka jeuet keu dokto teuh. Teutap payah tahormati. Peue lom gurée teuh. Hana deungoe nyoe? Patuh keupada guru. Keumudian lom peue nyang keulimong, supaya ngat meurumpok iéleumé aneuk, syarat keulimong, yaitu sehat akal. Akai beuseuhat, kiban beuseuhat, bék mabök neuh beuh. Bék keunong minuman keras, bék piep ganja, bék teupéh narkoba. Na deungoe neuh? Abang-abang tanyoe i luwa neuh, hana péng untuk imabök kareuna dasar mabök jih wab sabé, kon sabé tatapiasa nyan. BO 500 ribée nyan, neujaga beugét that mak aneuk meutuwah nyan. Bék teupéh sagai ata nyan, meunyoe ka keunong ata nyan ka keucanduan lam tuboh, hai teulé teungoh. Bah hana péng, icue ata gob, ipoh ramé-ramé. Oh, hana iteumeung cue ata gob, bola lampu keunan. Pernah geuceurita lé rakan lôn tuan polisi, bola beubinoe geupéh, geupéh, ka geuh halo geucok silang geutarek. Iboh lam ulée meulagée langét tinggai. Padahai pané langét ka bak WC tu. Ka keunong bola lampu, meunurut ileumé keudoktoran, putôh sel urat saraf 50 ribée sel urat saraf sigoe tarek bola lampu. Hana bola lampu, plôk susu, cok lém cak kaméng, pasoe, layu teuk. Kon ka meuasap-asap, tarek tu, ipeugah bai keuneuk peue. Nyoe geutabrak pungo ka. Pakon keunong lém cak kaméng. Hana lém cak kaméng, tangki minyeuk bensin nyan, atau Pertalite, Pertamax, isap, leungoe meunan. Idong ka leungoe, ikeumang geumpa. Pane geumpa, kon kah leungoe wab bensin. Hana bensin, jalan terakhir silet ngon krot janggot. Diuréh-uréh lah sapai ngiek tibek darah, dihisap darah. Dasar darah dari sabé, sabu, mantong mabök watée dihisap. Nyan dum nyang ka teupéh ata nyan. Maka bék teupéh keunoe bak dayah neujeuet. Man meunyoe lam gampông, ulée gampông nyoe generasi tabiarkan beumabök, 20 thôn akan datang, tawoe tanyoe lam kubu, Rayeuk generasi, neuciek kiban hi gampông. Taboh keu geuchik, geuchik mabök. Teuh geujak bak geuchik, geuloe ja. Teuh hom jak bak geuchik, hom jak u blang sama peubuet lam lueng. Taboh imum, imum mabök, bahkan generasi mabök. Masyarakat mabök, aneuk muda mabök. Meunyoe mabök mandum seumayang that. Seumayang tarawih. Geukheun lé Teungku Imum, "Nyoe seumayang ngon mangat dan seumayang tarawih, tapi meunyoe saboh mangat plah ulée teuh." Nyan seumayang tarawih kan 20 rakaat, 200 rakaat tu. Keu timu mandum udeh. Pakon peungaroh mabök. Maka jijaga akal aneuk rumoh sehat ma neujok lam dayah. Bék teupeh ata nyoe. Hai nyak hai Imam Syafi'i nan turi neuk deungoe lam ceurita Imam Syafi'i beuh keunong nyan. Keunong nyan. Imam Syafi'i, han lôn peugah kisah geuh nyan leubeh umat beuh. Nyoe keudroe neuh beujeuet contoh. Watée masa mak Imam Syafi'i umu neuh barô sibuleuen lam kandongan, lumpo mak Imam Syafi'i. Iteubiet bintang sineuk lam kandongan nyan ipo u langét manyang, trok watée blak ibleuet. Peungeuh ngon sineuk bintang donya nyoe. Hireuen mak Imam Syafi'i kok aneh that bintang nyan peungeuh u donya, biasa imu ble-ble langét sagai. Teungoh geupeurhatikan preuk di keujeuet. Geuteumanyong aju bak gurée geuh, "Gurée, lôn lumpo buklam." "Lumpo peue?" "Iteubiet bintang sineuk lam kandongan lôn ipo u langét manyang trok udeh blak ibleuet. Peungeuh deuk donya, peue nyan?" Geuseuôt lé gurée geuh, "Beuruntung that tuboh nyan." "Pakon?" "Teungoh hamil, ya?" "Beutôi." Nyan droeneuh nyang teungoh hamil nyan, nyang dalam kandongan droeneuh nyan, nyan kheueh calon ulama. Maksud jih, nyan bintang hu peungeuh bansigom donya, iéleumé aneuk droeneuh singoh bansigom donya ithée. Jeuet keu imum nyang peuet aneuk droeneuh. Oh, alhamdulillah. Ya, ni mak lumpo mak Imam Syafi'i watée hamil, itanyoe watée hamil lumpo teuh ilét lé burông tujoh. Teuma na hadis Nabi meunoe geupeugah, meunyoe lumpo brok teungoh hamil, meunyoe lumpo mak teungoh hamil, meusti ilét lé burông tujoh kan, preuk dikeujeuet geuyue ngieng wie. Geuyue baca ta'awudz sigoe. Preuk dikeujeuet, meukat-kat ia teuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Geuyue rudah babah lhée goe wie, bék trok ngon lumpo nyan. Pheuh, pheuh, pheuh. Tapi neu ureuëng bék phah pheuh, phah pheuh. Ilakoe biraya gah babah. Meutamon lam babah geuh nyan payah u peunama geuh nyan teungoh meungoh lom. Neubuka jeundela biôh neureudah luwa, pheuh, pheuh, pheuh. Nyan biasa meunyoe neupeubuet meunan han trok keujadian. Biasa tanyoe trok kareuna teungoh hamil peungaroh bayi. Meunyoe lumpo gét, teungoh hamil lumpo gét, teungoh neutawaf. Labbaik Allahumma labbaik, preuk dikeujeuet. Kalon uneuen. Geuyue grak jaroe, "Ya Allah, perkenankan," neupeutrok. Insya Allah trok. Kah mak Imam Syafi'i meunan lumpo. Óh lheueh nyan mak Imam Syafi'i meugeujak beuet teuk. Geujak beuet uroe malam geujak peubeuet aneuk geuh. Sehingga bak watée geujak duek bak beuet, aneh. Peue aneh? Biasa ureuëng beuet ka meukeue-keue ngon gurée, tapi nyoe geupeulikot nyang meulikot geuduek, han geuduek meukeue-keue. Ka padum goe geu lé gurée geutegur, "Cupo! Pakon meunan cara duek? Peue ka beubaih keu likot?" Geuseuôt lé mak Imam Syafi'i geupaleng, "Meuáh gurée, lôn peulikot gurée kon untuk hana adab. Peue cit? Lôn jak keunoe gurée lôn jak peubeuet aneuk lôn." "Pat aneuk neuh hana lagée?" "Aneuk lôn gurée lam kandongan lôn." "Hah? Kiban cara teuma?" "Buka lôn peugah posisi aneuk manyak lam kandongan gurée, meunyoe lôn keu ateueh gurée, berarti aneuk lôn keu keudeh. Maka lôn balek keu keudeh, aneuk lôn keu ateueh gurée." "Oh, ya, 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 ya. Lôn lakée meuáh beuh ka leupah lôn tanyong." Geuseuôt, "Hana peue-peue gurée." "Padum buleuen neuh ka hamil?" "Kon lhée buleuen gurée, ka 3 thôn teungoh." 3 thôn that lagoe ka. 3 thôn teungoh, 4 thôn hamil, Imam Syafi'i. Kon ka? Nyan watée teungoh hamil. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe na ureuëng inong nyang teungoh meungandong, neucibalek keue siat. Hana, meunyoe hana keunoe eu. Bukai lé. Hana deungoe nyoe. Ka, lôn singkat bak gobnyan. Lahé Imam Syafi'i 4 thôn, umu 7 thôn nyan Imam Syafi'i ka ék neuhafai Quran bak 30 juz, nyan dum jenius, peue na kheun, IQ gobnyan Kecerdasan geuh nyan luar biasa. Umu 7 thon, Quran ban 30 juz ulèe. Di gampông lôn na sidroe ureueng nyang cukup hayeue cit, luar biasa cit. Imam Syafi'i padum thon? 7 thon kan? Di gampông lôn 60 thon umu, Fatihah han jeuet. Brat lom hayeue jih. Brat hayeue bah hana göt. Ka, umu 10 thon Imam Syafi'i ka ék geuhafai kitab karangan Imam Malik, kitab Al-Muwatta. Umu 10 thon. Umu 15 thon Imam Syafi'i ka jeuet keu tukang mufti kota Mekah, ka diangkat sebagai fatwa-fatwa hukum. Luar biasa. Malém neuh baru umu 15 thon. Pakon malém? Gara-gara ék geujaga akal geuh hana teupèh daripada narkoba. Nyoe keuh geutanyoe aneuk peulom gata mantong ubu-ubu that, bèk sagai-sagai teupèh ngon ata nyan, ngon akal sehat sabe teuka meurunoe bagaih jeuet. Nyan nyang keulimong. Nyang keunam syarat meurunoe aneuk ngon bagaih jeuet tabeuet, beutatem jak bak teumpat peundidikan. Oh, nyoe sinoe ka na dayah, keunoe hadir. Oi gampông na balè beuet, jak bak gampông balè beuet. Pokok jih na tajak bak teumpat beuet biasa sukses. Nyan nam macam nyan beuna bak gata. Pertama, punya bekal, dua, wajib sabar, tiga, panjang waktu, empat, patuh kepada guru, lima, sehat akal, keenam, hadir pada tempat pendidikan. Ka. Bila lé geutanyoe tainginkan beusukses di dunia, sukses di akhirat, meununtut ka. Deungon sabab tameununtut geutanyoe muphom dalam berubudiyah, ban ka muphom berarti geutanyoe meurumpok tiket takwa. Meunyoe ka meurumpok tiket takwa, jalan geupeutamong syurga. Nyoe enoe lé penjelasan nyan, jinoe tatamong bacut karena menyangkut Maulid Nabi, tapeugah cerita sejarah bacut. Meu-15 minit, kan jeuet? Jeuet peubèk? Pat phon tamulai? Nyan ka hana umpat peugah. Tamulai sejarah Nabi pat phon mak? Hana teupat bah lôn peugah hana jeuet. Hana deungoe mantong. Lôn tuan mulai bak kisah Abdul Muthalib. Na deungoe bangat sejarah. Abdul Muthalib bak watèe nyan umu muda that-that mantong. Tapi walau muda, Abdul Muthalib ka geuangkat sebagai pemimpin kota Mekah. Ka geuangkat keu pemimpin kota Mekah umu teungoh muda. Meunan meuninggai ayah geuh Hasyim, laju berpindah pemimpin Abdul Muthalib. Man pakon Abdul Muthalib watèe muda geuangkat pemimpin teungku? Karena Abdul Muthalib sidroe ureueng sangat bijak, berwibawa, akhlaknya mulia, budi pekertinya yang sangat luhur. Wajar pantas Abdul Muthalib geuangkat keu pemimpin. Teungoh muda. Bak watèe lheueh geuangkat gohlom na peurumoh, gohlom geumeukawen. Hana deungoe, ha? Gohlom geumeukawen. Man ka hana cocok pemimpin gohlom na peurumoh, takot lalè-lalè bak-bak wifi. Ha, Abdul Muthalib hana lalè geuh walau na wifi jameun. Tapi hana silom. Takot lalè bak game online. Ha, meunyoe pemimpin mantong muda ka lalè, jinoe lalè sideh. Beuna peurumoh. Beudôh teuk ureueng-ureueng tuha Mekah jak mita peurumoh saboh keu Abdul Muthalib. Soe nan geumak peurumoh Abdul Muthalib? Ah, Syahrini. Sagoe nyan soe? Ayu Ting Ting. Peurumoh Abdul Muthalib bernama Fatimah. Aci deungoe lagèe nyoe. Keuluwarga Nabi kan le nama-nama model lagèe nyan dum. Abdullah, Ibrahim, Ismail, Fatimah, Aisyah, Ramlah. Pakon? Karena al-ismu doa, nama itu doa. Maka jeuet meunoe bèk ulôn peugah nan lé. Kadang singoh na rezeki neubi lé Allah lom neuboh nan aneuk beugöt mak. Karena nan nyoe penting. Ayah tanyoe jameun na teuingat neuh, ayah tanyoe. Watèe lahé tanyoe suboh, geucok itangen kôb bagah geuwéng, iet, grak, ak, griet. Nyan-nyan weueh teuh. Itangen ka trok u rumoh dayah, u rumoh abu lam dayah, ranté itangen meuntée rumoh tinggai. Baru ka hana ranté goe, bagah that geuwéng. Trok keudeh geutok i pintoe, pintoe rumoh abu lam dayah, bak abu dayah geuminta nan. "Assalamualaikum, Abu." Geubuka pintoe. Suboh man. "Waalaikumsalam warahmatullah." Piôh. "Gèt, Abu." Langkah u dalam. Jeuet Abu. Duek. Gét Abu. Peubuet keunoe saboh-saboh. Meunoe Abu, lôn ka trok jamé tanyoe. Jamé. Sinyak lahé. Nyoe Abu. Aneuk phon, aneuk phon lah Abu, aneuk phon. Oh, alhamdulillah. Mampu buet dua balon. Abu, mita nan saboh boh keu aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh. Oh, gét. Ka lheueh tueng uduk. Hana biasa, Abu. Beuyak tueng uduk lé. Geubeudôh jak tueng uduk, teuingat lam até ayah teuh. Nyoe meunyoe geuyue tueng uduk, pasti geuyue beuet ka maté droe. Nyoe meunyoe geuyue kheun bak teungoh, ka hanjeuet ku. Paih lé geutueng uduk, ka lheueh ka cok Quran. Eh, nyoe Quran. Nyoe bubek geuyue kheun bak teungoh. Baca, pat Abu? Bak phon, rezeki rayeuk. Bak Fatihah, dang jak Abu, jeuet. Geubaca di Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hop, geukeulom. Pakon hop Abu? Kaseb inan di panyang tu. Nyan bak alhamdulillah, alhamdulillah, nyan lillah. Cok keunoe. Keupeue Abu lillah? Keu nama aneuk gata. He, Abu nyan. Jeuet boh aneuk lillah, bèk meubantah deungoe ilèe. Lillah nama Allah. Nyoe Abu. Uroe keutujoh keunan neucuko ôk singoh. Cuko Abu. Lheueh neucuko neuboh nan, tapi bèk lillah langsong. Neutamah abdu lé droeneuh bacut, pupok ngon nama Allah abdu ngon Allah Abdul ka saboh. Oh, meunan. Gét Abu. Ka geuboh teuk geuwoe, geupeurhatikan Abdullah watèe rayeuk. Beutôi-beutôi jeuet keu hamba Allah, pakon teubawa deungon nama. Sithon keumudian hana trép bayang ka lahé lom. Sabab ureueng jameun hana ngon peutheun. Keu lawét nyoe ka na ngon peutheun sithon dua lhèe, jameun hana sithon saboh. Geuplueng lom geuwéh tangen ié geurak, geurak. Hana geuteumeung rhem pintoe rumoh Abu tangé-tangé tamong dalam. Geukheun lé Abu ka kapupok pintoe. Keuma Abu hana rhem. Peubuet keunoe lom, Abu ka lahé lom. Oma subur that nyoe Abu. Pupuk peue keunong? Urea Abu. Langkau dalam ke. Ya mita nan nyoe Abu. Beurojih bak alhamdulillah sang nyoe Abu. Nyang ukeue nyan baca. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. Uroe tujoh lé cuko ôk tamah Abdu, Abdurrah. Ada apa? Thon keumudian ka lahé lom. Nyan hana trok rumoh dari jiôh geuh, "Abu, eh! Ka lahé lom, beuh!" Geuseuôt Abu, "Oma, raseuki rayeuk." "Hana raseuki, Abu, agam mandum jilamé teubiet." Beulangkau dalam, gét. Nyang mita nan, beutôi Abu. Beurojih sang Ar-Rahman nyan, ukeue baca aju. Maliki yaumiddin, Malik. Uroe tujoh lé cuko tamah Abdu jadilah Abdul Malik. Lhèe boh aneuk lam surat Fatihah, cukup gét-gét. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Malik. Nyan hana hék sagai bak tameuhôi nan, hana payah. Ulôn sapat iduek, toto meusti lhèe inan iduek. Sigoe hôi sagai. Iban dahôi. Al-Fatihah, wa, wa. Ibeudôh Fatihah, ayo rumoh. Ikheun lé abang, ikheun lé adik, "Bang, Fatihah geuhôi kali nyoe." Karena sapat taduek di nan tanyoe lam Fatihah geujok. Nyan ureueng jameun geuboh nan aneuk gét. Itanyoe han tajeuet boh lé nyan. Ditanyong cupo soe nan aneuk, anak pertama Teungku Nelson. Aneuk keudua Jackson. Aneuk keulhèe Clayson Teungku. Meusaboh hampah nan aneuk. Boh nan aneuk beugét. Maka keuluwarga Nabi le nan model nyan, teumasuk peurumoh Abdul Muthalib beunama Fati. Lheueh geumeukawen Abdul Muthalib deungon Fatimah, takdir Allah, nyoe lôn singkat kareuna watèe. Takdir Allah ka na aneuk neuh. Sigohlom lahé Abdullah, padum droe ka aneuk Abdul Muthalib mak? Padum droe? Hana meudum. Nyang inong nam, nyang agam sikureueng, padum jumlah? 15. Nyan ureueng jameun. Hawa Abdul Muthalib geulahé saboh teuk, beu aneuk agam, aneuk inong gaseb. Pakon beuleu aneuk agam Abdul Muthalib? Kareuna watèe musém haji, ramé that-that ureueng jak tawaf, peureulèe ureueng jak angkot ie keu ureueng jak u Tanoh Suci nyan. Hana teunaga Abdul Muthalib keu ureueng, peureulèe lom, mang ka tuha geuh, ka mungken na lé. Hai geupike geuduek di ikeue Ka'bah. Ya Allah, neubi keu lôn saboh teuk keuturonan, ya Allah. Lahé sidroe teuk bila Allah bi keu lôn, salah sidroe dari 10 aneuëk lôn nyoe, lôn koh takue inoe, ya Allah. Geumeukaôi ngon geubi. Geuteurimong teuk kaôi nyan lé Allah. Rupanya ka treb, lôn singkat cerita, lahé Abdullah terakhir, ka treb kaôi nyan ka tuwoe geuh. Kira-kira umu Abdullah 13 atau 14 thon watée nyan. Lumpoe ateueh Abdul Muthalib, deuh geudeungoe su. Abdul Muthalib, "Uffi binuzrika, tunaikan nazarmu." Teuingat Abdul Muthalib, aneh goe lumpoe. Hana that peureumeun malam keudua geudeungoe su lom. Abdul Muthalib, "Uffi binuzrika, tunaikan nazarmu." Teuingat nyoe peue ka. Malam keulhée lagée nyan, Abdul Muthalib, "Uffi binuzrika, tunaikan nazarmu." Teuingat geuh, "Oh ya Allah, lôn meukaôi jameun." Teuingat nyoe ka susah, ka mulai geuh susah geuh. Geuéh han teungeut, peue nyang geupajoh han meurasa. Bak geupike nyang toh nyang geuneuk koh takue. Sabab brat bacut, sabab ureuëng. Hai geupike lé geuh, neuk-neuk tamong siat mandum dalam, duek siat ngon ayah rapat. Geutanyong lé Abdullah, "Rapat peue, Ayah?" "Meunoe aneuëk, ka padub uroe lôn teungeut han paih, meupikeran sabe, peue nyang lôn pajoh han meurasa aneuëk." "Pakon teuma, Ayah?" "Na lôn meujanji ngon Allah, jameun lahé gata aneuëk kali nyang keu-10, salah sidroe dari gata nyoe, lôn koh takue keu Ka'bah ka geutunggée Allah kiban nyoe. Soe nyang beuseudia di antara awak gata 10 aneuëk?" Aneuëk nyang tuha Haris di sampéng ayah geuduek, ata duek bulat meunan. Geukheun Haris, "Jeuet gata aneuëk?" Geuseuôt lé Haris, "Oma, ayah, nyan payah tapike-pike masalah putôh mareh, han tajeuet seuôt ju." "Yo teuh." "Oh, han sanggob aneuëk, gata ambe dua aneuëk?" "Ambe ayah, sidroe kon kujeuet." "Gata Abu Lahab?" Geuseuôt lé Abu Lahab, "Laén hana haba peue." Gata-gata saboh. "Gata Abu Jahal?" "Ambe ayah, lôn ban kujak kuliah, masa ni aku takue lôn." "Gata aneuëk?" "Hana meuseudia." Ban meuputa keunoe Abdullah sampoe. "Kiban gata aneuëk?" "Lôn aju ayah yue keudeh." Cit lakée droe. Teuingat Abdul Muthalib, nyang bék nyang keunyoe laén hom. Pakon hana galak Abdul Muthalib geukoh takue Abdullah? Karena Abdullah na keutamaan. Peue keutamaan geuh nyan? Meunyoe rumoh Abdullah, ihôi nan Abdullah, asai trok ureuëng, "Abu, na Abdullah rumoh?" "Abdullah nan." Watée geuteubiet uroe ka laén lom nan. Meusti teungoh uroe geuteubiet. Hana ihôi Abdullah, soe cit ihôi? Rawaihul miski, sibau kasturi. Bahasa tanyoe, hai ho mujak minyeuk mangat bée. Pakon ihôi minyeuk mangat bée? Abdullah teukeunong uroe teubiet reuôh, bée reuôh wangi. Ureuëng Arab, asai ka geuteubiet lakoe geuh, "Abu, nyoe pat andok neupeuteubiet." Keupeue? Trok meurumpok Abdullah neula reuôh beuh, neupuwoe keu lôn keu minyeuk wangi, hantom neubloe baroekon. Nyang na pithon tapi. Wangi, meuuroe-uroe han puléh bée wangi, reuôh Abdullah. Beda ngon reuôh tanyoe. Reuôh tanyoe peulom yue yue gitiek hana sapeue pih tabuka yue gitiek ikeue kipah angén meudireue bée. Keunan meumet-met idong watée neuéh malam mak, kon nyan cit bée ya. Sampoe geutanyong lé lakoe teuh, "Pakon meumet-met idong kameuli bunoe lé droe teuh?" Droe neujaweueb, "Hana kutupat bée tikoh maté." Padahai bée gitiek lakoe. Abdullah hana mak, memang beutôi-beutôi wangi. Ihôi teuk rawaihul miski sibau kasturi, nyan uroe. Meunyoe malam laén lom nan. Paih geuteubiet malam, ka dihôi masabihul haram, lampu tanah haram. Pakon ihôi lampu? Wajah Abdullah ibeudôh sinar, meucahaya, nur Nabi tanyoe. Maka jih ureuëng Arab asai geuteubiet Abdullah meusunoh-sunoh jak ikeue, peungeuh. Bah hana sente jameun. Abdullah hom jak, jak keudè ié nyan lah. Haba lôn deungoe, jak ikeue. Peungeuh. Hai Teungku, meunyoe Abdullah peungeuh ulée, lakoe lôn peungeuh cit. Peue sabab? Na sente ulée, Teungku. Oh, na si nyan sente ulée geupakée lé lakoe tanyoe, walaupun sente kana bak ulée nyang becak dong geuteumeung po. Hana cit. Bukai lé woe bak pokok masalah. Nyoe keuh gara-gara nyoe. Gara-gara nyoe keuh Abdullah na keuleubehan. Bék gata aneuk awak laén. Meunoe mantong neuk jeuet, kiban ayah. Lôn peugah undian jeuet. Seubahagian aneuk setuju, seubahagian tinggai latih undian, meunyoe keunong maté teuh cit. Alahom lagée keu ayah. Tuléh teuh bak keureutah, si ôn tok. Orang yang disembelih, sikureueng ôn teuk kosong keureutah jih. Geusak teuh lam kaca meugeuyok-yok teuh. Cok teuh thon sapo. Nyan até aneuk watée cok, dum, dum, dum. Abéh tarek, geuyue buka sidroe-droe. Ci buka Haris. Geubuka lé Haris, dup, dup, dup. Oh, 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 kosong. Gata nyoe, kosong ayah. Oh. Gata meudua nyoe, kosong cit ayah. Abu Lahab, kosong. Abu Jahal, kosong. Seunang that até. Kosong, kosong, kosong. Paih lam jaroe Abdullah gata nyoe, keu lôn ayah teuh. Cit ka lôn lakée mah hana neutem, nyang keu lôn. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, sôb, hana si ulang lom. Ya, ni laén ka jibi ié padum. Nyoe ka warga ka keunong. Tarék lom, tarék, tarék, buka kosong, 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 kosong. Akhirnya lam jaroe Abdullah, keu soe aneuk, keu lôn lom ayah. Geumat dhoe Abdul Muthalib, "Ya Allah, keupeue keu jih sidroe teupok rhot?" Geupeutoe geujak ukeue, "Keupeue kacok ata sot?" Hana kusengaja, ayah garô lom ata sot. Ulang sigoe teuk bagoe. Itu biék ni laén tu. Cirit geuh. Tarék buka kosong, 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 akhirnya lam jaroe Abdullah lom. Lhée goe gundi ban lhée goe peugah nyan. Meuleupok teuduek, leumoh geuh, "Ya Allah, kalau memang Abdullah takdir untuk neuyue koh takue, lôn ka siap, ya Allah." Jak peugét Abu Uman, meunyoe bahasa tanyoe jinoe jak pepe seuruan rata simpang itu peue lé ureuëng. Pengumuman bak tanggai pulan, uroe pulan hadir beuramé beuh ukeue Ka'bah neusaksikan lôn peumimpin kota Meukah Abdul Muthalib menyembelih anak bernama Abdullah. Ureuëng watée geubaca seuruan nyan cukôp beungéh. Pakon beungéh? Karena Abdullah aneuk nyang geusayang lé ureuëng gampông tu. Kamoe kheun-kheun sabe-sabe inong, pakon meunan lé peumimpin tanyoe? Ka geujak koh takue Abdullah. Abdullah kan geuakai, keupeue geujak koh takue gobnyan? Ilahab na, keu hai jih lé geupeuhabéh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng, "Bèk ka tanyong bak lôn, kudeh kajak ka peutupat. Ma, awai kah meurumpok, awak kai lé udeh nyoe." Hana igalak lé ureuëng dum. Akhirnya meusapatlah ureuëng bak uroe ha. Abdul Muthalib tinggai geutarek sikin teuk. Teungoh geupeuduek sikin keuneuk tarek bak takue Abdullah, geutajo ureuëng tuha kota Meukah, cendekiawan padum droe nyang geuma bak ulée bahu Abdul Muthalib. "Abdul Muthalib, pakon tilak that troh?" "Nyang keu aneh that, peue acara? Hai peue acara kong kukoh takue aneuk?" "Kon pakon meunan. Pakon han tanyong-tanyong bak kamoe, peue kutanyong manyang urusan lôn?" "Kon peue seubab neukoh takue Abdullah?" "Hai lôn na ka-o jameun, meunyoe lahé aneuk saboh teuk salah sidroe dari 10 lôn koh takue, ka lheueh lôn piléh, lôn undi, rhot keu Abdullah, ka keu aneuk nyoe." "Nyang keu meunan ka-o, dak neumeuka-o pliek jeuet taculok encah. Nyoe aneuk lheueh tasieh ho tamé." "Hom, pokok jih lôn ka geupeurintah lé Allah teutap." "Oh, ho, ho, neupinah sikin lé bèk neutarek aju. Neupatéh kamoe. Inoe meunoe tamita jalan keuluar, bèk takoh takue Abdullah. Sayang that neumeutuwah nyoe." "Kiban jalan keuluar teuma? Ilôn ka lheueh kupike rumoh hana deuh." "Meunoe, nyan lam gampông pat na ulama sidroe, jak tanyong bak gobnyan." Beudôh jak tanyong geupeugah teuk, "Oh, nyoe peukara nyoe ka lheueh keujadian masa Nabi Ibrahim." Berarti cara tuboh geutuboh kibas lé Allah seulamat Ismail. Inoe meunoe tapeugét. Abdullah taundi sigoe teuk. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Oh, bèk lé taundi, lhèe goe kuundi rumoh keu jih cit." Kon meunan, taundi lom, cara jih meunoe. Nama Abdullah tatuléh, nama unta tatuléh, dua ôn mantong. Tapasoe lam nyoe. Untuk watèe tatiek, meunyoe teubiet nama Abdullah, berarti Abdullah koh takue, tapi bèk neukoh. Kiban jeuet, tatuboh sigoe rhot 10 boh unta. Ai, ho, mapi ho, wirok balu kutes keu jih. Ka kutes tu, yok, yok, paih geutiek, paih geubuka, Abdullah. Ha, apa tu? Ha, ha. Keu jih cit, ma beutôi. Nyoe meunan pané unta nyoe, geuseuôt ureuëng sagoe jih, Abdul Muthalib nyoe pat seudeukah lôn beuseulamat nyawöng Abdullah. 10 boh unta ka teuduek. Geuyok-yok lom. Rhot lom keu Abdullah. Ka dua goe. Ka 20 boh pané unta teuma ilôn. Geutôi ureuëng bak sagoe jih, bak lôn na 10 ka peuduek. Akhirnya abéh geuyok-yok 10 goe. Ban 10 goe nama gobnyan rhot. Ka keu 100 boh unta ka teudong. Bak kali keu-11, geuyok-yok sigoe teuk ka iteubiet nama unta. Berarti seulamatlah Abdullah ngon 100 boh unta. Dan seandainya iteubiet Abdullah lom, tuboh ilom, tuboh ilom. Pajan iteubiet nama unta nyang berhenti. Paih 10 goe 100 boh unta. Maka geupeugah saboh nyawöng ureuëng tapoh tanpa salah, wajéb tabayeue 100 boh unta. Ha, nyawöng ureuëng kon murah, meuhai nyawöng ureuëng. Beuhati-hati, buka bék panyang that inan. Ka keuh seulamatlah Abdullah, ka seulamat daripada penyembelihan. Oh hai, ka tuwoe lôn. Umu 18 thon na teuingat neuh. Pane teuingat teuma tanyoe baroesa balée. 18 thon umu Abdullah, nyan maken ganteng, maken gairah Abdullah. Watée geuteubiet sigoe-goe, ihôi lé aneuk dara dum, tapi ihôi kon hana saba lagée tanyoe hôi, hôi abang. Bang la ho nyan, hana meugeue pih. Geujak keudroe geu-eu ateueh tanoh. Keu lagée aneuk tanyoe gohlom ihôi, kana jih lam rak kacang itamong. Lé kiban cara ilôp. Abdullah hana ngieng saho, trok u rumoh geuh. Na dua droe ureuëng inong u rumoh geujak, hana hôi-hôi bak jalan, u rumoh geujak lakée. Pertama Kutailah, kedua Fatimah Syam. Bék tapeugah Kutailah panyang cerita, Fatimah Syam dan tapeugah. U rumoh geujak lakée. Pakon geujak lakée? Bak siuroe geubuka kitab Injil. Geutuléh, meutuléh dalam kitab Injil, pada akhir zaman akan lahé penutup segala nabi, yaitu Muhammad, lewat sulbi Abdullah, aneuk Abdul Muttalib. Oh, berarti nabi akhé zaman gohlom. Lôn jak mita teuh Abdullah nyan beukawén ngon lôn, bah lôn peulahé nabi akhé zaman. Nyan cita-cita Fatimah Syam. Geutôb aju kitab, geucok kuda, geutamong aju bak galon. Aléh peurtama, aléh peurtali geuboh. Geubeudôh geubeurangkat, geupaplueng kuda cukup cepat. Dari Syam u Meukah jiôh lagée tanyoe jak u Medan na. Ngon kuda geujak. Geupaplueng kuda cukup cepat. Dalam perjalanan, ngon teumeupiôh hé kan. Nyang na takok nyoe teumeupiôh hé. Meu-ie babah hana teumeuji. Awak droeneuh mangat ban neuduek na peue neupajoh na peue neumop-mop. Sidroe kuiek uang teumeutarek lom. Nyoe ka geulantoe piôh hé. Rupanya maken treb toe laju-laju ban ka toe kota Meukah geuransam kuda. Ka geudong. Geuikat kuda, keubeutulan na lewat ureuëng sidroe, geutanyong laju, "Pak, ya, lôn tanyong siat jeuet?" "Jeuet." "Rumoh Abdullah aneuk Abdul Muttalib pat teuh?" "Alah, aneuk meutuwah, nyan aneuk peumimpin kamoe nyang gata tanyong." "Nyang keuh nyan nyang peureulée." "Oh, meunoe, nyoe jalan nyoe kon teupat, yue keudeh." Nyan watée trok lheueh habéh teupat, na simpang inan lhée boh neuk, bék neuwét wie. Neuwét yue uneuen, nyan lheueh neuwét uneuen kira-kira padum meter na simpak, na tingkungan bacut nyang lagée nyoe bulat tingkungan, nyan inan neuputa ilée watée ka gét mumang baru neuwéh beuh. Nyan baru neuteubiet jurông wie nyan keuh sinan. Inan rumoh kon, inan Ka'bah. Ma rumoh di sampéng Ka'bah nyan. Oh gét. Geuseutôt, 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 ka mupat. Geukotok di pintoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geubuka pintoe lé Abdul Muttalib. Ka Abdullah buka. "Waalaikumsalam warahmatullah." Ban geu-eu aneuk dara lagak that, lheueh lagak, malém, kaya keunoe. Teuingat Abdul Muttalib nyoe ka gawat. Hantom peureunah trok aneuk dara u rumoh. Patôt kudeungoe-deungoe Abdullah hôi-hôi lé aneuk inong di luwa ka trok u rumoh, ka paloe. Piôh neuk, "Gét, Abu." "Silakan." "Jeuet, Abu." "Duek." "Gét, Abu." "Peue na peureulée neuk?" Watée geutanyong lé Abdul Muttalib, "Peue na peureulée?" Fatimah meuteubiet su han. Geukalon lé Fatimah, wibawa Abdul Muttalib luar biasa teugeuduek, beutôi-beutôi ureuëng nyang mulia. Han jeuet peue, han geuteujeuet peugah peue nyang keuneuk peugah. "Peue na peureulée neuk?" "Ah, meunoe lé Abu, lôn peuturi droe lé." "Oh nyo, soe nan gata neuk?" Lôn Fatimah, Abu. Fatimah peue? Fatimah Syam. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Nyang kheun-kheun Fatimah Syam gata aneuk nyoe? Nyo, Abu. Allah, ya Tuhan. Trok keunoe nama gata meugah, ya neuk, malém gata aneuk, ya. Insya Allah, Abu. Oh, ma alhamdulillah. Leubeh keu soe meuneukon. Man peue na peureulée aneuk? Meunoe, Abu, kan? Meunoe, Abu. Meunoe, Abu. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, cit ka bunoe ka troh. Peue bunoe lom? Meunoe, Abu, hai reuncana lôn hadir, lôn jak bak Abu. Jiôh that, Abu, lôn jak nanggroe Syam, lôn ék kuda ku jak, habéh mieng, Abu. Reuncana jak bak droe. Nyang keuh peubuet. Nyang keuh seubeutôi jih, sebenarnya, Abu, sebenarnya, Abu, seubeutôi jih, ka tiga uroe sebenarnya hana lheueh lom. Hai nyak hai, meunyoe lagée nyan haba gata nyan hana keuputusan, peugah aju pakon teuma ngon lôn. Meunoe, Abu, seubeutôi jih lôn jak keunoe bila i rumoh Abu le that jamok, meusi kab-kab aneuk agam droeneuh lé jamok, neupeugét lôn keu keulumbu kan jeuet, Abu. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Oh ma, hai nyak meutuwah, lam geumpa baroesa lapan boh ibi keulumbu. Leubeh lhée boh tiep aneuk kuda jok." Tinggai Fatimah nyan ka keunoe. Kiban cara talakée bah, tampeugah trang han tajeuet. Padahai Abdul Muthalib geuteupeue, man han geukoh haba gob ilée nyan adab berbicara. Meunoe, Abu, bila rumoh Abu na ureuëng pajoh ranup hana pineung neubi lôn keu pineung kan jeuet. Oh ma, ni hana soe pajoh ranup ka igoe na mirah. Hana kan? Oh ma, sapeue tan. Oh, kiban cara talakée nyoe bah. Abu, meunyoe rumoh Abu hana peubantu, neupeugét lôn keu peubantu kan jeuet, Abu. Ai nyak meutuwah, lôn ka pensiun. Peubantu baroesa lhée ka kuyue woe dua, hai u gaji lé, neuk tinggai sidroe ka jeuet i rumoh. Oh ma, dumpeue na i rumoh nyoe. Abu, Abu, peue aneuk Abu, Abu? Han kujeuet peugah, Abu. Meunoe aneuk, ilôn lôn tuho maksud gata. Teuingat Fatimah. Nya, nya, Abu. Tajak lamar Abdullah kan? Nya, Abu. Meunoe kujeuet peugah lôn malée, Abu. Oh, alhamdulillah. Watée geukheun alhamdulillah lé Abdul Muthalib, geupike lé Fatimah ka geutem. Alhamdulillah. Tapi, ka geukheun tapi lom ka hana can. Tapi neuk, nyoe lôn lakée meuáh lé aneuk meutuwah. Abdullah muda that mantong aneuk, kiban cara lôn peukawen, baru 18 thon umu. Meunoe mantong aneuk. Singoh kan taulang balek pajan-pajan, kadang rezeki gata Abdullah ka keuh lôn peujodoh ngon gata. Untuk kali nyoe lôn lakée meuáh lé aneuk. Ka gét lah Abu, meunyoe meunan lôn lakée idhin ya, oh, gét aneuk. Lôn lakée idhin Abu, gét aneuk. Geucok kuda geubeurangkat geuwoe, sedih. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu kutunggu telah lama. Geuklik Fatimah. Sedih geuh, tapi hana geumeulagu. Nyang meulagu kan buleuen. Trok Fatimah geuwoe rumoh, bacut teuk. Teuingat Abdul Muthalib, nyoe meuhan tapeunikah Abdullah, takot-takot teujadi nyang kon-kon. Walau Abdullah ék jaga. Ho gata mai? Na lôn Abu Fatimah, keunoe tajak lé that. Abdullah nyoe ka gura. Peue? Ka na aneuk inong jak lakée. Tapeukawen peue bék? Hom bak Abu, nyoe kira-kira aneuk tanyoe beujroh tapeukawen nyoe keudeh. Ngon soe? Bék neutanyong bak lôn ayah, droeneuh nyang sering neuteubiet-teubiet ka neuteuoh kiban ureueng inong. Ngon aneuk saudara teuh jeuet. Pat saudara teuh? Di Madinah nanggroe Abwa, gampông Abwa. Soe nan rhah aneuk meutuwah nyan? Aminah. Beureuh jih tajak umu 2 thon, inoe ka 10 thon hana tajak, padum ka umu aneuk nyan? Ka 12. Abdullah 18, ka cocok. Ka keuh geuhapé yue keudeh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuangkat hapé lé Abdul Wahab, ayah Aminah. "Soe nyoe?" "Nyoe Abdul Muthalib kota Mekah." "Oh, Oh, man, cukup trép ka na meurumpok lé, lheueh tajak kuliah uroe jih bak IAIN di Banda. Nyoe kiban lé keuadaan inan, inoe hana kuteumé pike lé, ujeuen sabe-sabe, beurasa bak lé geumpa lom. Inan kiban, inoe lagèe haba nyan, jih tapula barang gapui glé habéh pajoh lé kiyong lom. Habéh pajoh lé nyoe, pajoh lé jih. Bukannya pulsa ka itet-tet, nyoe kan keuneuk peugah sipeue sagai. Peue? Aminah ka neupeukawen gohlom. Tapeujodoh ngon aneuk lôn jeuet Abdullah. Hai pakon han jeuet. Ka jeuet, meunyoe ka jeuet, meunyoe meunan, lôn utus seulangké beuh, gét. Beudôh seulangké jak lakèe, geubeudôh geuwoe, lam gapé lom. Kiban, na trok seulangké lôn, na dua droe. Pajan man tapeunikah aneuk teuh? Geuseuôt lé ayah Aminah, malam Jumaat jeuet bak 10 akhé buleuen Rajab. Uma cocok that-that nyan. Jeulamé na neupeugah padum bak seulangké, na lôn peugah 10 mantong. Oh ma seulangké peungeut droe peugah 30. Nyoe na cang keuneubok. Imucok keu jih 20. That paloe seulangké. Oh, 10 nyoe, 10. Boh ka jeuet nyoe meunan, lusa lôn jak keunan lôn jak tueng Aminah beuh tapeunikah inoe rumoh lôn mantong toe ngon Ka'bah. Gét. Geujak tueng Aminah geupuwoe keunoe u Meukah. Geupeunikah paih malam Jumaat. Nan teupeue mak geupeunikah aneuk malam Jumaat Abdullah. Neuci deungoe hikmah jih. Tapeugah peue bèk? Aneuk miet, eh? Ya? Hana jiteupeue aneuk miet, pane jiteupeue. Hana jiteupeue. Bila keuturonan suami teuh jatoh bak malam Senin, nyan aneuk geutanyoe akan jeuet keu hakim nyang adil. Meunyoe rhot malam Selasa, akan jadi orang kaya yang murah hati. Meunyoe rhot malam Rabu, bangai aneuk nyan. Meunyoe rhoh malam Hamèh, jeuet keu peumimpin nyang adil. Meunyoe malam Jumat, idealnya ulama. Malam Sabtu bodoh, malam Minggu ya teuh bodoh lom, tinggi-tinggi. Berarti Nabi tanyoe, oh Abdullah, ayah Nabi tanyoe geupeunikah malam Jumat, maka Nabi tanyoe leubeh bak ulama. Ka lheueh peunikah? Ka. Ka jula malam, ureueng ka abéh meuwoe-woe. Hana geujeuet tamong Abdullah lam kama Aminah. Malée geukheun lé Abu, geukheun lé Abdul Muthalib, "Neuk, tamong dalam keudeh ka poh 12 ya éh." Gét Abu, sateuk nyoe lôn tamong. Ka poh 12 lewat neuk hai. Gét Abu, sateuk lôn tamong. Han geujeuet tamong deungoe, malée geuh. Dudoe geuyue tamong lé mak geuh ngon syair geubaca, geubaca syair lalée Abdullah, meuiseuk-iseuk, iseuk saboh langkah geu lé Abdul Muthalib, "Hai mai ka meulai iseuk." Akheun lom. Hana lé syair ka, nyang teuingat jameun hambo yue keudeh. Pokok jih Abdullah bèk lé idong nyan. Geubaca lom, geubaca, geubaca, abéh syair hana lé meusaboh, abéh Abdullah geutamong u dalam. Trok u dalam ka hana teungoh peugah lé. Maka terjadilah apa yang terjadi, anak-anak tak perlu tahu. Berpindahlah nur Nabi tanyoe dari Abdullah lam kandungan Aminah. Padum buleuen hamil geuh? 9 buleuen. Umu 2 buleuen beuôt teuk, Abdullah geukheun lé ayah geuh, "Aneuk lôn, na lôn ayah. Tajak meuranto aneuk lheueh meusibuleuen, gata gohlom lôn peugét pesta, lôn hana lé péng aneuk. Bah lôn peugét bacut pesta aneuk gata. Mita raseuki aneuk meusibuleuen." Ka geulakée idhin bak peurumoh, "Aminah, tabi idhin keu lôn jak jeuet?" "Ho meujak jeuet, Bang?" "Lôn meujak meuranto siat keudeh u nanggroe Syam jak meukat ngon rakan-rakan, sabab tanyoe geuneuk peupesta lé ayah peugét pesta, peulom teungoh lahé aneuk, hana péng." Tapi sang bèk neujak han jeuet. Pakon? Kareuna tanyoe ban tameukawen mantong, bèk neujak ilée. Alah Aminah bèk tatham, tabi idhin mantong. Teuingat Aminah na firasat lam pikeran Aminah nyoe, meunyoe geujak Abdullah jak keuneulheueh hana geuwoe lé, maka geutham abéh. Bèk tatham Aminah, doa mantong keu lôn. Oh, ka keuh lah meunyoe meunan ka neulakée, geubi teuk idhin ban beungoh geuintat. Geujok tah-tah geubeurangkat, geukheun doa teuk, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi ya Allah suami lôn Abdullah dalam perjalanan beuseulamat, mudah-mudahan cepat kembali." Nyan Aminah watée geupeuleueh suami geuh ngon doa geuh. Droeneuh mak watée lakoe geujak keureuja na tom neuintat? Hana. Na watèe ka geupaksa that, ka intat that, jeuet cit beuh jak pot neumulieng pih intat. Lheueh tajok tah, tapeuleueh takheun. Selamat jalan, jangan kembali. Aku di sini cari yang lain lagi. Geudeungoe lé lakoe geutak parah lagu. Geubalek lakoe geulawat, "Semoga kau cepat ditembak polisi." Nyan lagu keunong ka lagèe keunong nugua watèe. Geupeuleueh suami Abdullah geukalon Lakmina sampai gadôh bak mata. Lhèe uroe lam peurjalanan teuka sijuek seuuem, ipuwoe lé rakan bak saudara inan i Madinah, meutamah brat sehingga woe bak Allah Abdullah i Madinah, gampông Abu Aji. Meugah bak Aminah Abdullah hana lé. Seudeh Aminah meuuroe-uroe, roh-roh Nabi malam geutreun jak hiroe Aminah bèk susah, geujak takziah. Aminah bèk susah aneuk beuh, nyang gata hamil nyan pangulèe sigala alam, rasul pilehan aneuk gata. Teunang beuh. Lôn singkat peugah sikureueng buleuen hamil. Buleuen nyang keuphon gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong, buleuen keulimong hawa puyang na, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u donya. Aminah sikureueng buleuen, tapi posisi hamil jih, cara hamil han saba lagèe tanyoe. Meunyoe tanyoe buleuen keuphon gohlom teuntèe, keudua gohlom hana payah peugah, keulhèe ka nyata, keupeuet ka mual, mutah, Aminah hana. Meujan-jan buleuen peuet buleuen, umu peuet buleuen nyan watèe mual teuh gara-gara nyan hawa, peue na, itanyong bak gob usulôn. Itanyong lé ureueng, teungoh tadèe ija, ka lé mual, mutah, geukheun lé ureueng sampéng. "Oh, ni! Ni, oh! Ka, oh!" Ha, ni. Ka cupo, padum buleuen peuet, beuteugoh nyan. Ban-ban that, bèk keunong-keunong nyang tajam, cuka boh aneuk tapé, teumasuk sikin krok gol. Parang nyan bèk keunong-keunong catoe. Geupeuingat lé ureueng sampéng. Buleuen keulimong hawa puyang na, tanyoe Aminah hana. Meujan-jan geukheun bak lakoe, takheun bak lakoe, "Hai Abu, beutawa kulkas, he, teupeulemak." Payah peulemak kulkas siblah. Buleuen keunam lam tuboh sakét, buleuen keutujôh iba makanan, keulapan lam tuleueng, tapi geubri makna pahala keu droeneuh mak, dosa rayeuk, dosa ubit amphon seulama hamil. Buleuen kureueng lahé u donya, kureueng buleuen keunam Aminah hamil, karab suboh. Geukheun lé Ummu Aiman watèe meugreb nyan, "Aminah, jak istirahat neuk bak awai. Pakon cukak, hamil gata ka paih sikureueng neuk, meukan teungoh malam singoh suboh sangat." Geujak éh teuk, hana sakét-sakét geuh. Rab suboh kon jaga awak sakét. Keucit trok ureueng inong peuet droe. Bak gaki sidroe, bak ulèe, droe uneuen, droe wie. Bak geubalek Aminah teupèh ureueng nyoe preuek teujok kok-kok, yo geugeu ureueng lagak-lagak that teuduek. Geutanyong, "Soe lé ureueng droeneuh yo gob-gob?" Geuseuôt lé ureueng duek bak gaki, "Neuk bèk susah neuk beuh. Lôn nyoe aneuk peurumoh Nabi Adam aneuk." "Oh ya Allah, Siti Hawa." "Beutôi aneuk." "Peubuet neuk keunoe?" "Jak sambot cucoe neuk, saat teuk lahé nyoe." Oh, geucukée lé ureueng duek rot ulèe, "Aminah, u likot lah sigoe-goe." "Eh, lagak that-that lagoe ureueng likot nyan pat." "Droeneuh soe?" "Lôn nèk gata, peurumoh Nabi Ibrahim." "Siti Sarah." "Beutôi aneuk." "Man peubuet neuk keunoe?" "Jak sambot cucoe saat teuk lahé." Ureueng inong nyang paleng lagak i donya tok dua droe sagai. Nyang lagak that-that beuh, tok dua droe, laén hana. Siti Hawa ngon Siti Sarah dua geuh sagai. Ukuran lagak ureueng nyoe teugeujak bak jalan keunan na unta imeurot, ipiôh meurot, ieu keucantikan lagak ureueng nyoe. Lagak-lagak droeneuh watèe neujak bak jalan na ipiôh leumo imeurot. Hana. Ipiôh ineuk pok na, horok kupok mawai. Na, na. Bukai lé. Aneuk geucukée lé ureueng duek rot wie, "Lôn na neuturi, Aminah. Hana, droeneuh pih hana talo neuh cantik. Soe droeneuh? Lôn Asiah. Asiah, gampông ulée gampông. Kon, Asiah peurumoh Fir'aun. Oh, ka, kamoe, kamoe. Geucukée lé ureuëng duek droeneuh. Bunda, nyang duek droeneuh han geuhôi Aminah. Bunda atau mak, na neuturi lôn. Eh, droeneuh hi gadis sang mantong. Beutôi bunda lôn gohlom lôn meukawen, tapi aneuëk lôn ka na saboh. Hah? Soe nan aneuëk neuh? Isa. Oh, Maryam ya? Beutôi bunda. Peue buet neuh keunoe? Lôn jak bidan droeneuh, geuyue bidan lôn lé Allah. Inoe lahé suami lôn. Kiban cara lahé suami droen? Aneuëk droeneuh bunda suami lôn, kareuna lôn gohlom lôn meukawen, geupeukawen lôn lé Allah lam syeuruga teungoh ngon aneuëk droen. Oh, luar biasa. Teungoh mangat geupeugah haba, jaroe Aminah geuluwök yue lam takue bajée Aminah. Geuluwök lam takue geutulak kandongan ngon lahé Nabi. Geutulak. Aminah geupeurasa leumbut that jaroe Maryam, Siti Maryam leumbut that-that jaroe geuh. Ngon beudu leubeh leumbut jaroe geuh nyan. Hana saban lagée jaroe droeneuh mak ngon geu gajoe wali. Akibat ha wali mak neumat catok u blang neujak geuh nyan, neujak mita péng rukok geuh nyan keu teungoh malam geuh nyan. Oh, neujaweueb yue keudeh. Oh. Buka lé singkat cerita, bak geutulak-tulak, lahé lah Nabi, meunyoe teukeudi na azan jameun, meunan lahé meunan azan. Mah hana azan lom jameun. Watée lahé Nabi mugom, meutangah ulée watée kon mugom meucrup, mugom meutumpang ngon jaroe lagée ureuëng sujud. Meutangah ulée roh meuseubut, "Ummati, ummati, ummati." Saboh riwayat meunan saboh riwayat teuk, "Subhanallah" geubaca. Geucok lé ureuëng inong peuet droe nyoe, geucok Nabi geuneuk peuduek lam ija geuneuk baleuet, han ék geubeuet lé ureuëng peuet droe nyoe. Ikok han ék beuet aneuëk miet nyoe. Han ék beuet, pakon han ék? Meunyoe geubeuet deuh aurat Nabi, seudangkan Nabi ka lheueh geupeusunat, ka lheueh khatam. Pane khatam? Khitan. Ka lheueh geupeusunat, maka han ék beuet. Na goe lam nazam keunan. Watée neuduek lam kawan lé manyang bahô di Maulana, yôh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan yôh masana. Ka lheueh geupeusunat. Soe cit nyang beuet Nabi tanyoe? Malaikat Jibril geutreun dari langét. Budiadari kot ramé ka geutreun, Aminah geu-eu peungeuh that ngon wajah budiadari, pingsan geuh siat. Geucok Nabi tanyoe geupeuduek lam ija sutra ijo, geubaleuet tu. Bagaih that geubaleuet, lagak that-that geubaleuet. Ban geu-eu Aminah pingsan, geucok Nabi geupeuék u langét siat. Ka trok u langét, peubuet. Wahai malaikat bandum nyang pujoe Allah, nyang meuzikir, nyang sujud, nyang rukuk, beudôh, dong. Geunaséh Allah nyang ka cita-cita beulahé nyoe ka lahé, meuseulaweuet ramé-ramé. Dong ubena malaikat seulaweuet keu Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Abéh langét u laôt geupeutreun, bak teungoh laôt geudong. Hai eungkôt bandum, teungoh geunaséh Allah nyang beureukan taharab-harab beulahé, nyoe ka lôn ba, beudôh seulaweuet keu Nabi. Ibeudôh eungkôt cap, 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 jutaan eungkôt. Biléh tilak trok hana pat dong. Uma hana pat dong lé ka tilak trok biléh. Dudoe hana tuho sak lé lam badan keu ie, blak ilop, ikheun lé biléh, keudeh lom. Isok lé ie, bèk keunoe meucupet. Dong meuseulaweuet keu Nabi. Abéh laôt u glé sigoe teuk. Hai binatang-binatang meusapat mandum dong binatang kot jai. Teumasok kaméng tilak trok, hana meupat dong, bak isak-sak ka bak binéh rimueng. Ieu lé rimueng, rezeki. Isok lé kaméng, MOU. Damé that. Tapi watèe wéh mama kukap. Hana yo, hana yo ipo tu. Nyan kaméng. Dong meuseulaweuet ramé-ramé. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Abéh geumeuseulaweuet mandum, geupeutreun Nabi tanyoe lam rumoh. Budiadari woe, ureueng inong peuet droe nyoe woe, Nabi ka lheueh teubaleuet geupeuduek sampéng mak geuh. Preuk teukeujot geukalon Nabi cukôp lagak rupa geuh. Seunang Aminah beureukan seudeh hana lé lakoe ka meugantoe nyoe ho ban saboh. Seunang até geuh. Peureulée peugah uroe nyoe watée peukatilan lahé Nabi paih uroe Senin. Thon-thon peue? Thon gajah. Mak, watée lôn ceukat walau singkat cerita bak beungoh nyoe, bak uroe nyoe, beumeurasa cinta dan sayang keu Nabi, cara jih deungon peue? Deungon maulid, takhanduri, tameuseulaweuet, tasantuni aneuk yatim, dan peuudeb syiar. Lagée contoh, tatem seumayang, tatem jak beuet, dan lain sebagainya nyang keubaikan, nyan makna tanyoe cinta dan sayang teuh keu Nabi. Meunyoe ka tapeubuet lagée nyan geukheun lé Saidina Ali peue? "Man azzama maulidin Nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman." Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, baik ngon khanduri, ngon meuseulaweuet, ngon santuni aneuk yatim, ngon syiar, óh watée maté geupeuseulamat iman lé Allah. Nyang keudua, teuta éh lam kubu, lam kitab Ianah geupeugah. Soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, watée geuéh lam kubu, fa iza mata, meunyoe maté, geuéh lam kubu, hawwanallahu ta'ala alaihi jawaba Mungkari wa Nakir, bisa menjawab soal Mungkar Nakir wa maulid Nabi. Faedah terakhir, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe nyang peurayeuk uroe lahé lôn, uroe dudoe lôn bi syafaah keu gobnyan. Nyoe keuhai mak hikmah Maulid Nabi. Han sia-sia buet geutanyoe nyang ka lheueh tabuet meuploh thon nyang ka leupah. Keusimpulan peue? Gata aneuk nyang mantong buet-buet, bék sagai-sagai tuwoe meununtut. Dua-duanya aneuk supaya ngon bahagia, tapi diutamakan ilée ileumé akhirat. Droeneuh mak bila na beuet i gampông bék neukeubah, nyan cara tapeuudeb syiar syariat supaya tanyoe leubeh cinta sayang keu Nabi. Mudah-mudahan nasihat bak uroe nyoe beujeuet keu peulajaran dan taamalkan peue nyang lôn tuan peugah, beujeuet geutanyoe sibagai hamba-hamba nyang bertakwa. Meunyoe ka meutakwa, teuntée Allah ka geusayang dan geucinta. Meunyoe ka geusayang ka geucinta, balasannya syurga. Jeuem ka teungoh sa. Luho pih hana treb lé, sekitar meu-10 minét teuk. Sigohlom nyan mari beuet jaroe tabaca doa. Mari, mak. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من السعادة ولا تجعلنا من الشقاوة. اللهم هون علينا في سكرة الموت. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Baca Fatihah bèk tuwoe, niet kepada Rasulullah, keluarga Nabi, para sahabat, tabi' dan tabi'in, para aulia, syuhada, ureueng nyang saleh. Kemudian kepada seluruh arwah ureueng Islam, muslimin, muslimat, khusus kepada arwah mak ngon ayah tanyoe. Mari. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tameuseulaweuet keu Nabi. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله.